أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام المتقين سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah wa syukurillah, sama-sama kita ucapkan kehadratnya Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan daripada pengajian kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-shaumu junnatun, fa idza kana ahdukum As-shaumu junnatun, fa idza kana ahadukum sha'iman fala yarfus wala yajhal fa in imra'u qatalahu aw syatamahu falyaqul inni shaimun. Artinya puasa itu perisai, apa tuh ya, benteng lah. Kayak orang hendak perang itu kan ada pedang, sebutingnya perisai. Bermula ya ini puasa itu perisai daripada api neraka. Maka apabila ada seorang daripada kamu puasa, maka janganlah berbantah. Maka jika ada seorang berbantah dengan dia atau menyumpahi dia, maka hendaklah dikatanya aku puasa, aku puasa. Apabila ada orang yang hendak mengalahi, hendak membohoi bakalahi nih lawan kita misalnya, sedangkan kita puasa, sedangkan diantara yang menyebabkan kada berpahala lagi puasa itu yaitu bakalahi. Supaya kita menjaga puasa kita, maka kita disuruh berpadah, minta maaf lah, aku puasa nah. Di dalam kitab nang lain itu kada dinamakan sum'ah. Kan kita itu beribadah itu jaka kawa, ibadat itu mun kawa disimpan, kecuali ibadah nang kada kawa disimpan. Kayak kita menuntut ilmu, kawalah kita menyimpan ibadahnya, ada kawa. Sembahyang berjamaah, kawalah bersimpan sembahyang berjamaah, ada kawa. Tapi kalau ibadat nang lain, apalagi puasa, itu jangan dikeluarkan, jangan disampaikan, diperlihatkan. Tapi kalau ada orang yang hendak membawa bakalahi tadi, maka disuruh kita menjaga puasa, jangan sampai melawan. Nang kayak apa caranya berpadah ya, aku puasa. Supaya apa berpadah bahwa kita puasa itu? Supaya inya itu kada terlalu hendak membawa benar. Rialah, sum'ah lah, nang kayak itu hilanglah pahalanya berpada puasa, sedangkan amal tadi harus disimpan, kada. Kenapa jadi kada? Karena ini termasuk perintah dalam agama, disuruh berpada ya Pak, memang aturannya kayak itu. Bila ada orang hendak mau bakalahi berpada aku puasa, itu aturan dari Nabi. Jadi kita berpadah lawan orang beribadat, bukan kita berpadah bahwa kita puasa. Kada mengatakan, kada menyatakan bahwa gawian kita itu kada berpahala lagi karena ada sum'ahnya, ada parusaknya, hendak minta ketahui lawan orang. Kada, karena ini perintah memang kayak itu.
Ya kada apa mun perintah. Lain jika misalnya nang kada ada perintah apa-apa, rajinan pada seorang puasa, seorang beribadat, ibadat napa kalah, itu bisa menyebabkan kena rusak ibadahnya. Faidah ini suatu faidah tersebut di dalam Mughni, dalam kitab Mughni. Bermula mengupat dan berkata dusta dan menyumpahi dan barang sebagainya itu membatalkan akan pahala puasanya. Kalau kita di dalam puasa lalu menyumpahi lawan orang, atau memandir kesalahan orang, nang orang itu supan bila diketahui nang lain, itu kalau arti ghibah, maka itu menyebabkan puasanya kada dapat pahala, kada batal puasanya, cuma kada berpahala, bilang sama ya hukumnya, kada berpahala, kada dari hitungan nilai dapat pahala. Apa diantaranya akibatnya menyambat kemaluan orang, menyambat kesalahan orang, nang orang itu malu apabila ketahuan nang lain, dan barang sebagainya, dan menyumpah akan orang lain. Nah, jadi dijaga pulang kita, makanya puasa itu kada hanya menahan lapar dan haus, tapi menahan anggota daripada perkara nang jadi dosa. Ada nang kita menahan lapar haus saja kada puasa tak? Menahan daripada anggota daripada mengerjakan dosa. Artinya orang kadang-kadang makanya disunatakan memperbanyak membaca Quran khusus di bulan Ramadan. Memang bulan nang lain tuh disuruh aja juga. Ada nang peraya lalu membaca Quran tuh ada. Disuruh juga kita membaca Quran tuh bulan apakah? Cuma diperbanyak lagi di bulan puasa. Kenapa? Karena bulan puasa itu adalah bulan pertama nang diturunkan Allah ayat Quran. Dan kedua, supaya ibadah kita itu, puasa kita itu terjaga. Mun kita banyak beribadat, maulah tagawi nang kada baik. Ada mau. Nah, jadi dijaga puasa dengan ibadat, karena nang membatalkan pahala puasa di antaranya membicarakan keaiban orang, nang orang itu malu apabila dikisahkan ke lain. Lalu kita mengisahkan sekali bujur, nang ngerti gibah tuh bujur, perkara nang benar tapi menyupanakan orang, memalukan orang, itu gibah ngarannya. Kalau perkara nang kada benar, itu ngarannya fitnah, ganan lagi. Si anu tuh aja sakainya gawiannya, si anu tuh gawiannya mencuntan aja, si anu tuh gawiannya apa, mabuk aja, si anu tuh gawiannya maksiat aja. Jakanya inya tuh mendengar sarik bananya, itu supan inya nang itu. Inya dengan gawian nang kada baik tadi malu apabila ketahuan orang, matinya nya bersembunyi bila menggawi nang kada baik karena malu rasanya diketahui orang. Ternyata kita mengisahkan ke lain, maka hukumnya ghibah itu. Kalau orang nang kada menggawi lalu kita sambat, itu artinya fitnah, lebih besar lagi dosanya. Faidah tersebut di dalam Mughni bahwasanya ditanya orang akan anak saipi beberapa perkara. Engkau dapat akan aib pada anak Adam, maka jawabnya bahwa aibnya terbanyak
derajat daripada dihinggakan dan kuhapatkan daripadanya 8.000 aib, dan yang menutupi akan sekalian aib itu memelihara lidah. Puting aja. Bila orang kita inilah macam-macam kalau kesalahan kita hendak menutupi kesalahan kita, jaga muntung kita jangan bepandir nang kada bagus. Kalau orang to katuju menyambat nang kada baik-baik, itu tanda diri orang itu kada baik. Kalau orang itu berbicara nang baik-baik, itu menunjukkan diri orang itu baik. Diri orang tuh baik. Si anu tuh kayak ini, si anu tuh kayak ini. Ya bisa aja pang, apabila kejahatannya itu akan merambat kepada, akan merugikan atau apa ngarannya, mamudarat ka lain, itu kada apa-apa, itu kada menyambatinya, itu kada ghibah nang haram. Kayak sudah kita bicarakan minggu tadi, orang tuh tak biasa bila ada mencuntan. Nah, pasti sudah bila adanya tuh mencuntan gawiannya. Jika misalnya lah, bila inya ada di masjid, hilangan sandal orang tuh. Nah lalu bapak hendak ke masjid kita nih, padahal kan kawan, hati-hatilah, hati-hati sandal kau bawa masjid, cari kantungan. Kenapa? Tuh nah, bilanya ada itu rajin hilang sandal, dan aku pernah melihat 2-3 kali ada dasar mencuntan gawiannya, dan dasar orang kehilangan. Jadi mau ninya ada tuh simpunakan, tuh gibah jar, kada. Kenapa jadi kada gibah? Karena inya menyelamatkan orang, kada gibah. Karena maksiatnya ini mah menyakitkan ke orang, merugikan ke orang. Jakanya nama maksiatnya kada merugikan ke orang. Nah ini jangan pindah kita sambat-sambat ke lain. Kalau inya kada senang jadi gibah. Jadi gibah jadinya. Kayak minggu tadi kita bicarakan ya lah, orang nang gawiannya nakal toh. Orang nang gawiannya misalnya apabila babi ini pasti menghabiskan ke harta bininya tadi. Dasar kato udah 7 ada bininya udah. Lalu ada berdatang ke jiran kita inya tadi atau keluarga tadi nang lain. Padahal kan nang hendak lawan nikam tuh si anu kalau inya. Ma, tadi aku sakadar madakan aja bang lah. Sakadar madakan aja. Napa jinya? Si anu tuh kan sepengetahuanku, nah aku tahu aja lah 7 kali sudah pernah kawin, ditinggalakannya terus, maka dasar habis harta nang dikawininya tuh anyarnya ditinggalakannya. Mun belum habisnya kada meninggalkan, tapi bilanya sudah habis tinggalakannya 7 hikong dah. Aku melihat nah habis harta orang dapatnya, yang penting harta bener ya. Itu tinggalakannya udah 7 sudah. Nah tapi tahu amlah pulang ada tahunya betul batal sudah apa, cuma aku sekadar memadahkan aja, karena bapak waspada terhadap orang nang jahat itu wajib. Bakal ada sangka jahat ngarannya. Sangka jahat itu orang nang kada pernah tadengar dan talihat orang itu kada baik, lalu kita curiga, itu ngarannya sangka jahat. Mun orangnya memang tabiatnya kayak itu waspada, kita menghindarinya, menjauhinya. Waspada bukan sangka jahat. Nah jadi diantaranya yang membatalkan pahala puasa menyambat, menyumpahi orang, kemudian menyambat kesalahan orang, nang orang itu kesalahannya nang kada merugikan ke orang lain, dan inya tuh malu bila dikisahkan tadi. Tapi mau nanya kada malu? Mabuk misalnya orangnya tuh pemabuk kan kada merugikan ke orang, tapi inya di jalanan di tengah orang rame-rame nyata kalau nya tuh kada sopan gawiannya. Kita kisahkan jadi kita si anu tadi tuh jajar unjung mabuk di pinggir situ, jar kawan kita jangan kayak itu gibah napa mau nya kada sopanan. Gibah tadi orang memaluakan orang, gawian orang nang kada bagus, kita gawian orang tuh nang salah dan kada merugikan ke orang lain. Malunya bila dikisahkan, maka kita kisahkan ngarannya ghibah. Ghibah ini
diantaranya merusak nilai ibadah yang kita kerjakan, khususnya puasa. Dan lagi menyumpah tadi dah. Faidah barang saya tersebut dalam kitab Mughni. Nah, jadi mulut kita tadi nang menutupi keaiban kita ini mulut. Makanya bila orang pandiam kawalah ditangguh. Nah, matinya kalau kita kada jadi orang nang baik, kalau kita hendak selamat, kada berbuat baik lawan orang tuh setidaknya kada mengganggu orang. Kan kalau kita hendak jadi orang nang baik, begawian nang baik. Itu kalau bila kita nih hendak jadi orang nang baik, gawi nang baik-baik. Lawan Allah Ta'ala taat. Lawan manusia katujuh membaik, memperhatikan, membantu, menolongi. Kada kawa kayak itu. Kada kawa membantu dengan tenaga, dengan harta, kada kawa membantu manusia nih. Tapi hendak jadi orang baik, jangan diganggu orang. Perasaan orang atau awak orang yang diganggu. Itu setidaknya kayak itu. Bila kita kada berbuat baik ke orang, tapi kita menahan diri daripada kada hendak mengganggu perasaan dan awak orang, maka kita termasuk juga jadi orang baik. Nang jahat benar itulah seorang berbuat baik udah kada lawan orang pulang, menyakiti hati orang katuju benar pulang. Nang jahat lagi pada itu bang, nang jahat lagi pada itu orang tuh baik benar lawan seorang, maka seorang menyambat bakal laku menyambat dan bakal lakuan nang kada baik. Nah itu nang kada baik benar. Semestinya orang nang baik lawan seorang itu, orang tuh baik lawan seorang, membantu seorang, perhatikan seorang. Semestinya seorang dengan cara apa nang bisa memperhatikan orang itu. Nomor satu nih tak. Atau kada kawa kaya itu kita kada berdaya upaya juga membantu memperhatikannya, padahal perhatian kita berdiam, jangan sampai menyakiti dan jangan sampai menyengsarakan hati dan perasaannya. Tuh sudah. Jangan sampai kita itu orang baik dibalas dengan kejahatan. Nah ini yang paling jahat sudah. Yang paling jahat. Jaka kita telah bisi kuitan. Kayak apa kuitan tuh baiknya non kita? Nah, nang kayak apa? Andai kata kita tuh kada memperhatikan sidin, tapi jangan menyakiti hati sidin barang. Kalau kita berbuat baik, walaupun kada kawa anak ini membalas kebaikan kuitan nang sepenuhnya, tapi nilai dan manfaatnya, hasilnya ganal bila hakun berbuat baik lawan kuitan. Ada lunas. Kita nilai bemula bisa bapak kita nih bemula bisa bakal kita nih sudah bemula bakal tenaga sehat, lalu sidin itu berdiam aja lagi ujar kuitan kita tadi nak ikam sudah nah kam tenaga kam kuat sudah, pikiran kam ada, tenaga kuat sudah, ikam berusaha aja, aku berdiam aja pulang, berdiam aja pulang. Lalu kita nih menggaduh sekalinya kuitannya pulang panjang benar umur 90-an nanya mati. Hanyar nang seorang tadi umur 18. Seorang mulai umur 18 tau disuruh sidin mau usahakan sidin. Sidin berdiam aja. Sidin umur seorang nang 18 tadi. Sidin berapa? Hanyar 30 lebih. 40-an lah, 40-an. Sidin umur 40, seorang umur 18, mulai umur 40 sidin tuh berdiam aja sampai umur 90. Berapa tahun itu berdiamnya? 50 lah. 50 tahun sidin berdiam. Kita bang, kita umur 18 tadi. Kalau bang misalnya ini tak lalu kuitan kayak ini. Coba mak hitung mak, kita bahi hitungan mak ya. Pian maharagu ulun nih 18 tahun. Pian nih maharagu ulun 18 tahun, tambah misalnya ulun dalam parut 9 bulan, anggap 10 tahun lah. Berarti 19 tahun. Sa ulun nih
19 tahun pian harago, kemudian ulun sudah mengusahakan pian 45 tahun misalnya atau 50 tahun, berarti mai pian ini tahu tang lon kayak itulah kada tetap kita nang tahu tang. Kenapa? Jadi sidin ikam hidup tuh sebab siapa? Kecuali kita nih hancur bebulik ke parut bahasa hanyar. Ada ini kan barang sidin juga tahu tang lah sidin. Kayak kita telah bemotor tolak ke Banjar, bebayar lah motor kita juga. Adalah nongani medakan baik kita turun kan berapa bayarnya? Kada bayar aja kita. Nah, tahu tang tuh ajar. Kenapa? Bisa orang kadanya di istilah bayar dan tahu tang. Mun bisa orang juga, itu jawaban anak tadi adalah istilah tahu tang anak tadi. Walau nang mulai lagi bemula pintar, bemula bakal tadi udah digunakan adalah kuitan tahu tang jasa ada. Karena diri seorang itu sebab kuitan. Modalnya sudah kuitan. Apalagi menang misalnya mahati akan kuitan nang 2-3 tahun nah makinnya. Seandainya kita lawas benar mahati akan kuitan, jauh lebih lawas kita daripada kuitan memperhatikan kita, tetap kita jatah hutang jasa karena awak kita ini nah masih ada. Ini sebabnya sidin kala dak awak kita jadi mulut nih dijaga. Jadi apabila orang telah kita itihi orang nih katuju benar mencari menyambeti kesalahan orang, oh ini orang nih kada baik. Bila orang tuh katuju menyambeti kesalahan orang, kada orang nang salah nih itu kada nang inya nang menyambeti itu nang kada baik. Kenapa jadi kayak itu jar? Nang menyambeti maka tak masuk kada baik juga. Nah, karena nang baik nang menyambati itu kada kawa memberi hukuman apa-apa juga dan kada urusan seorang inya berdosa lawan Tuhan maka seorang nang abutnya ada apa ini orang kalau nang bagus tuh kan disuruh kayak itu. Kalau kita bila kita tahu atau kita mendengar atau melihat orang nang kada baik didoakan atau dinasihati atau diberi pendidikan supaya jadi baik, dinasihati atau didoakan tergantunglah. Apabila orang tuh dekat lawan kita padahi, apabila kita kada dekat juga nasihati, ini jangan jadi kalahi, jangan kayak itu semestinya. Oh ini kada kawin, ini kawah ini kada apa-apa, ini dipadahi ini kawan benar padahi berduaan madahi pulang. Nah ini kada kawa madahin ini biayanya bakal lahir kok. Doakan aja patuh kada apa kada, cuma orang tuh Islam, orang beriman, maka kita doakan aja. Kada ada tugas kita untuk mengeluarkan kejahatannya itu selama kejahatannya kada akan menyangsarakan ke orang. Nah di sini kita kadang-kadang nih melihat orang jahat tang ada jahat juga nya kejadian kayak ini. Semestinya biar orang jahat tapi seorang tetap baik kayak itu. Orang jahat mun kita menyembati tahu 4 jahat nyaratnya. Jaka kawa tuh orang jahat kita mendoakan, jadi orang jahat kita dapat kebaikan dan bisa menjadi baik ulang orang karena mun kabul doa kita. Itu nang bagus. Kita misalnya ada orang datang baadu lawan kita anu pajejinya bini ulun tuh pina gencang bener makan baadunya oh jadi kita ampihi apa nah ada bagus kalau tak ada bagus coba jangannya wah alhamdulillah gencang makan. Coba banyaknya orang nang kada kau makan kehandakan makan banyak benar berujung lapahnya menggaduh kasihan benar ada itunya gancang makan bah kalau luar biasa rajaki cagar banyak. Nah andai kata kita padahinya kada masih tetap berpahala kita. Nah, jadi muntung ini jadi kalau kita hendak dicap orang kada baik ayo haba pandir tuh hendak beberang aja
pandir kasar lawan orang, pandir kejahatan orang. Makanya muntung ini ujar Rasulullah SAW, barang siapa kawa menjamin mulutnya daripada mengucap nang kada baik, aku menjamin orang itu adalah ahli surga. Jadi jar Nabi apabila kawa menjaga mulut nina, bila kawa menjaga mulut na bapandir nang kada bagus, niscaya aku menjamin inya masuk surga. Kenapa jadi kayak itu? Ternyata mulut ini kunci. Barang siapa nang rajinan bepandir nang haram-haram, seperti mengaramputi orang, menyambat kesalahan orang nang kada memudarat ke orang lain tadi dan inya malu, gibah kalau ngaranya tadi, seperti menggibah orang, seperti apa ngaranya tadi, menyumpahi orang, seperti misalnya mendustai orang, mengasari orang, kadada dimuntungin itu apabila selamat daripada nang kada baik itu, maka Allah akan membukakan dirinya itu menjadi orang yang baik. Tapi apabila mulutnya kada terjaga daripada nang haram-haram itu tadi, maka Allah kada akan memberi kebaikan-kebaikan. Matinya jar Nabi, aku menjamin bila orang kau menjamin muntungnya daripada nang kada baik. Sakalinya kuncinya. Cuma ingatakan tadilah kejahatan nang kada memudarat ke orang lain dan si orang nang menggawinya itu malu, itu ngarannya ghibah. Tapi kalau kejahatan nang memudarat ke orang lain, walau inya malu, tetap kita sampaikan ke lain supaya orang jangan terumpat celaka dengan kejahatannya tadi. Itu kada ghibah. Jadi muntung ini kunci. Hendak melihat orang tuh baik kadanya, kita tuh kada apa-apa bila baik dihormati, diakrabi, didekati, itu kalau nyujar Nabi, orang hendak beruntung itu, hendak nyaman dunia akhirat itu 4. Pabilanya orang nomor 1 baisi bini nang paasian, bini paasian, biar bungas orangnya tapi pasian nanat. Ini 4 nih nah, menandak beruntung cari na 4 nih nah. Usahain na 4. Pertama, bini paasian. Kedua, anak nang soleh, anak nang baik. Usahakan ini kan kau diusahain nih lah. Ketiga, bisi kawan nang baik, nang takwa, nang apa ibadat. Keempat, berusaha jangan keluar pada daerah. Rezeki ada di daerahnya. Yang kita di Kalimantan Selatan kayak Tuhan. Artinya ini lebih bahagia lah. Kalau misalnya ada di sini angkonya lo, kada orang sini misalnya orang Amerika kah? Aku jar bahagia benar di sini. Bahagia lagi jangan di kampung Tuhan. Karena Nabi sudah mengatakan kayak itu, Nabi kan berdusta dan Nabi menyampaikan apa nang kenyataannya, nang bujur sih den. Jadi jaka ibarat kita itulah berusaha di luar negeri hasilnya 10 juta sehari, di kampung ini hasilnya 100.000 sehari, biar sedikit itu mungkin lebih bahagia daripada nang banyak di luar negeri tadi. Bajar jaka nyompat kayak orang madam terus aja. Banyak kayak kadang ngarannya, tapi pina kada kakaruan habis, juga pina kada rami kayak itu nah. Jadi 4 jan Nabi mun hidup nih hendak bahagia dunia akhirat. Pertama, bisi bini paasian. Paasian, liur paasiannya Nabi ini nih. Kada nang garang banget tuh ada tuh lah. Paasian. Suruh sembahyang mau, suruh baca Quran hakun, jadi nabi ini jadi laki. Coba umanya ingatakan pangliat nikmat, rasakan nikmat Allah Ta'ala, apa kurangnya lawan kita nih. Awak sehat, rajaki alhamdulillah cukup, anak ada, penghibur nih, rumah ada. Coba bang syukuri nih itu nah, ingatakan itu nikmat Allah Ta'ala itu nah, supaya kita bersyukur ngarannya lawan Tuhan. Nah kemudian kan ikam ini di rumah aja, jangan laki berdiam, kok kada memberiakan.
apabila ikam turun umpat busa kaina capat kubas. Cuma aja guru sekompol dulu alamat akhir zaman itu kaina bibinian nang berusaha nang lakip ada sahabat kad ngoler itu isin alamat akhir zaman kayak itu kaina bibinian karena nang jadi nang berusaha nang laki mahuan besuk piring pemulai kalau udah lah pemulai ada dah. Tapi mau nang bibinian misalnya kada ada laki itu kada masalah, hanya kada ada wajar. Kada ada masalah itu tahu misalnya lakinya dasar memang uyuh, dasar garing benar rata kada kau lagi itu kada masalah itu. Ini maksudnya nang laki itu sigar bugar apa, cuma marga pinang indah lapah aja nih laki, lalu bini dibawa ibu usaha, kulihat itu kurang bagus. Itu tapi jadi guru alamat akhir zaman memang kayak itu. Jadi alamatnya orang akan mendapat keberuntungan. Ada 4 tadi. Pertama bini pasian liwar panurutannya. Kalau bang misalnya sarik disuruh beribadah disuruh apa aja ada himong suruh bermasak suka benar gembira benar. Tapi pulang apabila orang telah hendak bahagia menerima sesuatu harus mengerti harus tahu keuntungan di dalam sesuatu itu. Biar lapah apabila tahu cagar beruntung himung aja tak orang telah membilupah padahal siapa nang kada memadahkan lapahnya bilupah tapi karena pandangannya duit wah ini apabila saya ini membilupah mengatam hasilnya saya ini mobilnya hasilnya saya ini jadi duitnya saya ini himongnya tak itu aja bibinian tuh harus paham nilai ibadah terbesar nang diberikan Allah sesudah kewajiban kepada Allah adalah wiritan nang paling ganal pahalanya, amalan nang paling ganal pahalanya sesudah taat kepada kewajiban kepada Allah adalah menggembirakan hati laki. Itu nang paling ganal pahalanya. Jadi mau nang laki misalnya menyuruh bulan malam jadi nang laki aku liu lapar parutna di bapang bemasak laki menyuruh apabila hakun mesti himungnya laki ini gana-gana pahalanya insyaallah apabilanya percaya lawan mati dan mati itu nang cagar dibawa ke kubur menguntungkan adalah amal. Nah laki ku nih namanya nyaman aku dunia akhirat kayak ini jadinya menyuruh lalu ku asih nenek bila aku masih dunia akhirat ku nyamannya. Mun kita memandang bibinian atau mandang lakinya itu menyuruh karena untuk menyamai di akhirat kada kuler gembira aja. Nah, jadi apabila kita hendak bahagia itu menerima sesuatu mesti tahu dulu keuntungannya. Nah, kemudian lalaki yang paling bagus pulang kada tapi mahulunakan laki. Jadi Nabi itu karena Nabi pun sidin apabila laki apabila bini sidin tuh sibuk Nabi hakun aja dengan ya kan karena sebaik-baik lelakian sebaik-baik seseorang ujian Nabi sebaik-baik seseorang itu adalah orang nang baik di antara keluarganya orang nang baik lawan keluarganya itu menilai orang baik tuh sebaik-baik orang sebaik-baik seseorang itu adalah seseorang nang paling baik lawan keluarganya bininya bahagia terus jadi dia menyakitakannya nang laki ini kemudian pulang nang anaknya pina rami bahagia terus itu paling bagus. Cuma Nabi kan bersyukur lawan Allah Ta'ala pulang ujar Nabi seseorang nang baik itu sebaik-baik seseorang adalah seseorang nang baik terhadap keluarganya dan sebaik-baik orang nang baik lawan keluarganya adalah aku ya Nabi ngatakan apabila Nabi itulah berpandir masalah nang memuji diri seorang itu jangan dihayal kayak kita sombong jangan Nabi jangan Rasul jangan Nabi kita pulang nang paling tinggi nih wali aja tah apabila pandir nang pinang gaya benar tuh jangan dipadahkan takabur sombong macam-macam jangan. Kenapa? Inya orang lawan Tuhan jadi udah hati
inya nang jadi nang hukum takabur sombong macam-macam itu bujur-bujur tasambat aku itu sampai ke hati. Mun seseorang telah mengucapkan untuk menunjukkan nikmat Allah, kada jadi apa? Kada apa-apa. Kamu kada tahu aja nya. Aku bisi motor 7. Tapi di hati aku ni mengingat, aku ni mengungkai nikmat Allah. Aku bersyukur kepada Allah dengan cara mengisahkan nikmat Allah nang lawan aku. Lalu kisahkannya bisi motornya aku ni 7 pemberian Allah inya. Di hati nih. Kemudian rumah jinya 8 pemberian Allah taala. Duit jinya mun 10 miliar ada pemberian Allah taala. Di hatinya nih kayak itu bini jinya parak 2. Artinya belum tuh kan. Ini pemberian Allah taala. Kada deh. Apalagi mun orang tuh hati setiap apa nang diucapkan inya berucap tadi bukan perasa dirinya tapi nang dirasakannya adalah nikmatnya Allah. Perbuatan Allah, ucapannya itu adalah nikmat Allah. Inya kau bangangan itu nikmat Allah. Kau bepandir nikmat Allah dan nang dikeluarkannya adalah nikmat Allah. Makin kada ada hati wali itu kayak itu bertam. Jadi jangan ada prasangka pindah sombong macam-macam nyambat sidin orang-orang alim orang saleh itu jangan. Itu kita maka nang bisa kalipasan itu. Apalagi nabi, apalagi rasul. Nang nabi itu kada berucap kecuali dari Allah taala, Jadi nabi itu jaka ibarat tuh memadahkan bener ya. Berarti mau memadahkan tetap di Tuhan juga lah. Orang telah kayak kita tuh misalnya diandahi orang wadai, kita borong diandahi orang wadai. Wadai itu di kita kah? Kada lah. Wadai itu diampun nang maanda kita. Jadi pabilanya payo kita berduit dapat nang ampun wadai itu pun berduit. Apabila kita ungkai, apabila kita kisahkan, maka kita mengeluarkan, kita menampakkan kebesaran dan kekayaan Allah. Karena di hatinya tadi ingat dengan Allah. Bila orang tuh ingat dengan Allah, di dalam segala hal ingat kepada Allah, maka apapun jadi ibadah. Apapun jadi ibadah. Coba kayak kita kalau misalnya mengacak galapung, kayak orang hendak bola wadai itu. Kita gacak galapung bang, nah kita kacak galapung, nang tak keluar di salah-salah nih galapung juga, kadangnya nang lain. Apabila kita di perasaan tuh ingat kepada Allah, setiap apa nang kita gawi itu dengan ingatnya hati kepada Allah, maka itulah jadi ibadah. Asal dalam kebaikan. Dalam kebaikan, adab pulang dijaga, adab luput dari jadi apa-apa. Nang jahat kayak itu juga jangan. Ahlus sunnah kada itu caranya melajari, harus nang baiknya aja. Terus adab itu kenal martabatnya. Jadi 4 macam orang tuh hidup hendak bahagia. Di rumah tangga nang bahagia itu 4. Pertama, di rumah itu bini nang pasian. Kedua, anaknya nang soleh. Itu dididik. Artinya tah, jadi mun kita hendak pasian, mun hendak bahagia hidup, mulai mencari bini dulu. Apabila liwar panimburuan gak dosa, jangan bakal lagi bayimat ini pate. Nah jangan. Lambat mengangkat telepon aja, bebe di telepon bahasa. Napa tadi jar? Betelepon naon bibina nang lain nah? Itu talalo pulang. Lain jaka bujur melihat, bujur mendengar. Jadi pertama mulai bini juga. Nah, bini nang pasian tuh cari nang tahu angko pina nang lawan ilmu agama tuh dasar bisa angkonya tatahuan juga tah. Ya mau tahu bujur bagus lagi. Mengerti arti berdosa lawan laki itu kada pasian, kan gara-gara tahu agama kala. Mengerti apabila durhaka lawan laki itu kada masuk surga. Mengerti apabila kada pasian lawan laki itu kada mencumbu surga, mengerti. Jadi artinya apabila kita hendak bahagia itu cari pasangan hidup kita itu nang angkopina tahu di agama juga tah. Nang mengerti juga toh inya dengan agama dan bujur-bujur kelihatannya pina mamakai kurangnya pak ibadat lawan kuitan bakti.
Nyapa bila orang tuh di rumah udah tak mulai bakti nyaman aja tuh dibawa pulang bakti hijau pulang tuh kan seorang juga. Nah ini apa hendak bahagia mencari bini sabulan 2 kali lah, sabulan sekali jarangan beli ke rumah. Apabila ditagur kuitan hilang. Kuitan managor umaloh jernang kuitan. Rambut pina mahabang kayak ini ya kan dirubah-rubah lah berhilang Pak. 2 tas mangkot baju pulang malam kalakawan. Dah kalau diambil bibit nah kayak ini ceger. Jangan bahaya lawan seorang pasien, lawan uma abahnya nang maranakakan, nang menyuapi makan, nang menyusuin itu aja sudah kada masih, apalagi mau nolong seorang nih ini. Maka kadang-kadang inya rupanya lah terlalu bebas tuh bibine lelaki ini. Kadang-kadang pabilanya kurang taat nang laki, kurang mengerti masalah agama, nang asalnya takutan tuh kada takutan lagi. Makanya inya terlalu bebas tuh mungkin lah, jadi asa biasa udah. Coba nang lelakian nang jago-jago tuh, di hadapan bini kuncut tuh. Ya kalah, wow bina tampar timpas, bayi didatangkan nang bini, pelajuran ha manggaring, kayak ayam nang mantuk tercabur di sungai itu, nyarupanya terlalu bebas, kan orang laki bini itu bebas kalah, tapi mun bininya memang tahu aturan agama, biar kayak apa aja bebasnya, tetap wajib hormat dan memuliakan juga, karena laki bang. Jadi orang hendak dapat kebahagiaan tuh 4. Ujar Rasulullah SAW. Pertama, bisi pasangan hidup tuh nang taat, nang pasian, nang ianya dulu. Pertama dididik dengan pengetahuan agama, karena di agama itu nang bujur-bujur ada bacaannya. Orang nang durhaka itu kada selamat, kada masuk surga. Nah, nasihatnya tuh kan di agama itu lah. Dan kedua, bisi anak nang saleh. Nah, di ikhtiare. Jadi jangan sakit hati, jangan menyesal menang anak tuh kada baik lalu pusang, jangan, inya salah juga seorang. Inya biar anak tuh miskin tapi inya rajin tapi hidupnya selalu dalam kebaikan. Kada umpat pergaulan nang kada baik, biar hidupnya kada sugih, tetap menyebabkan hati itu tenang. Inya kayak warung gitu lah. Kada harus listuran nang rasa nyaman tuh. Ada nang rumbung nang di pinggiran ha saing payuan karena nyaman rasanya. Kayak itu aja manusia tuh kada salang sugih biar miskin ha mun inya tuh bagus kalakuan menyebabkan nyaman tuh. Nya kebaikan itu, kebahagiaan itu kada akan didapat kecuali di dalam kebahagiaan. Kenapa? Karena kebahagiaan itu kita nih bahagia. Karena kebaikan itu diridhoi Allah Ta'ala. Bila setiap nang diridhoi Allah Ta'ala pasti menyenangkan, setiap nang dimusuhi Allah Ta'ala pasti menyengsarakan. Jadi bisi anak nang soleh, nang baik, maksudnya nang soleh itu beriman dan taat lawan agama. Padahal harus jadi tuan guru kada. Bininya pasian, karena bininya ketahuan di agama tadi, nang kada bully durhaka itu tahu. Jadi nang bini pasian benar. Nang laki pulang bisa karena menuruti Nabi. Jadi Nabi tadi sebaik-baik seseorang itu adalah seorang nang baik lawan anak bininya, lawan keluarganya. Bunya berusaha benar hendak baik lawan bininya, membantu gawian bini, menghibur bini, menasihati bini, anaknya kayak itu juga pulang dihiburnya, dinasihatinya. Dan ketiga, basic kawan nang baik-baik, maksudnya kawan nang orang nang taat lawan agama juga bahagia tuh. Dan keempat, mata pencahariannya di negaranya juga, di daerahnya juga. Ya kita nih misalnya di daerah Banjar juga, di Dahanu juga. 4 nih tuh, biar sederhana aja hidup. Tapi apabillanya bini pasian, anak peibadat, kakawanan tuh nang ibadat saja juga pulang, kemudian rajaki cukupan apa nang ada di kampung usaha nang ada di daerah seorang ya, insyaallah di situ dapat kebahagiaan rasanya kita. Jadi jangan, hati-hati mulut kita ini jangan sampai menyambat ibadah itu bisa rusak dengan kelakuan nang kada bagus. Artinya kayak orang berobat penyakit apa gula, ada obatnya tapi harus berjalan juga pemantangnya. Ibadah digawe tapi maksiat juga dijauhi.
Apabila ibadah jalan, maksiat jalan, bisa kada berhasil menjadi orang selamat. Nang kayak baubat tadi. Baubat rajinan benar, tapi nah pemantang hangkop taros. Ini jurang pian nih kolesterol nenek. Kolesterol, nah jurang obatnya. Tapi amna durian makan taros. Ketupat kandangan karaona itu 3 kali sehari. Mang lamaknya nang bennya tenang. Paparutan iwaknya pulang dua cucuk sekali menghadapi. Lalu jajar unjung kada baik jar sakanya obatnya di Karang Putih dokter aja aku bungol benar berapa habisnya sakurang nang ada pintar udah aja dipadahkan jar dokter nalat kurangi lemak-lemak pian sudah dipadahkan ini obatnya maka itu juga kita hidup nih kita nih hendak selamat ibadah jalan tapi maksiat jalan juga jangan orang ibadah jalan maksiat ditahan nih maka ini tadi nah walau puasa itu hebat janganlah puasa tadi hebat benar nilai ibadahnya sampai dirahasiakan Tuhan agan diulah kejutan aja kena tapi tetap kada boleh juga sekalinya maksiat kada boleh juga sekalinya kada baik menyembati orang kenapa tadi mamit menyumpahi orang kada boleh juga artinya sehebat apapun ibadat wajib juga kita memelihara daripada kejahatan apabila kita hendak selamat. Jadi kada kawa kita tuh lah aku jar kok kada tahu urusan lawan orang nih kada tahu ya aku pikir ha orang tuh nang kaya apa yang penting aku beribadat tuh kada kawan itu kada kawa nyenang bagusnya itu lawan Allah Ta'ala taat benar lawan manusia baik benar itu nang bagus masalah kita itu diuji Tuhan nang kaya apakah diberi Tuhan nang kaya apa kan yang penting ibadah kita lawan Tuhan jalan lawan manusia kah itu aja nang kaya apa kah manusia itu menyembati seorang aja kah memitnah seorang aja kah memusuhi seorang aja kah yang penting kita baik lawan orang habis orang hendak selamat kah itu jalannya disusahkan Tuhan kah hidup diberi Tuhan penyakit saja kah yang penting hidup tuh gawian ibadah terus lawan manusia pulang disambati orang aja kah kada dihirani orang kah yang penting seorang baik terus itu orang hendak selamat jalan nah jadi tetap dijauhi jadi mulut tadi termasuk kunci lah daripada segala kejahatan dan pembuka segala kebaikan bila kita bisa menjaga daripada nang kada bagus dan lagi sunat baginya meninggalkan segala keinginan yang mubah sama ada keinginan itu daripada jenis yang didengar seperti mendengar nyanyi mendengar nyanyian nang dikatujui nafsu tuh nah itu dihindari lainnya nafsu itu lah nafsu nang kayak apa jar nang kada bagus nih nang nafsu kita bisikan nafsu nang menyebabkan kita salah dalam agama itihi bisikannya ini jadi ibadah kada apabila bisikan di hati jadi ibadat itu kada bisikan nafsu nang mencelakakan itu turuti aja tapi apabila bisikannya ini kada jadi ibadat bahkan jadi maksiat ini ngarannya bisikan nafsu nang kada kawa ditiru nang kada kawa diikut bila diikut kita celaka ya kan di dalam diri kita ini ada 2 bisikan apabilanya ada bisikan nang baik kita laksanakan berarti itu ngarannya hidayah dari Allah Ta'ala petunjuk kebaikan dari Allah Ta'ala apabila bisikan nang kada baik kayak nyanyian misalnya nyanyian nang biasa-biasa nih toh jam 10 udah gedagum rumah toh lagu India nih toh India tuh filmnya lah nang kayak apa aja putingnya benyanyi bakal lahir lawan laki bini benyanyi nya lucu juga India itulah kamatian benyanyi juga wayah kamatian ada nyanyiannya dinya wayah pulang nang pacaran nang kawin ada nyanyiannya wayah nang bakal lahir laki bini benyanyi juga hebat juga orang India tuh dinya yang penting lagu India nang nyanyian nang kada mengandung ibadah itu nah dari nafsu kalau jangan walau kada jadi dosa
kain muslimnya gadagum tapi kasidah nang Habib siapa tuh Habib Syekh itu kan di saat kan itu kan nang dibaca siden pujian lawan Tuhan, dikir nang lawan Tuhan, pujian lawan Nabi, salawat lawan Nabi, itu jadi ibadat. Bila dibaca orang jadi ibadat, maka kita nang mendengar jadi ibadat. Bila dibaca orang maksiat, nang mendengar jadi maksiat juga. Itu hukumnya. Nyanyian kayak itu nah, dangdut misalnya lah kan kayak itu nah. Anu dulu kalau bulan puasa satop dulu kalau bulan puasa, jangan dulu menjaga ini, menjaga ibadah nih, satop dulu kita kadosa menyatil nak itu TV kadosa dulu, jangan membuka lagu India dahulu ratan sembayang nih tuh, lagu dangdut karuncung sariusa bukan itu lagu bahari lah, wah ini kan ada lagi lah itu kainnya dulu, jangan dulu padangan ini menjaga nih, jaga puasa supaya jangan sampai rusak. Disuruh kita menjaga daripada mendengar nang itu. Atau melihat nang kada jadi kebaikan dikurangi. Jadi dosa kada jo bang, cuma kada jadi ibadat, jangan kemana ka misalnya. Itu kada dosa, dikurangi kada dosa. Kayak apa bapak jam guring. Atau mencium atau yang dicium. Kata cuma aku jadi duduk sini nang ayam panggang tuh nang asa nyaman banget dicium. Ada betal aja bang, ada dimakan juga bang. Cuma kan nafsu kalau nang ketujuh tuh aja kada jadi ibadat. Wara duduk tuh namanya saya, apalagi nang jam-jam 4-nya orang hatan membakar kala beli lihan lior mana. Kenapa mah karajinan baru duduk situ? Ada manfaatnya tuh kada. Jangan kayak itu kada usah. Inyalah kita puasa itu kan menyiksa nafsu lah. Kita puasa tuh menyiksa nafsu. Jangan dimakani, jangan diminumi supaya nafsu tuh kelaparan. Jangan melihat nang rami-rami nang kada mengandung ibadah. Jangan mendengar nang rami-rami, jangan mencium nang rami-rami nang kada mengandung ibadat. Dikekang bujur nafsu itu. Jadi apabila nafsu itu dikekang bujur dengan mencium nang nyaman, mendengar nang rami nang kada jadi ibadahnya nih, melihat nang bagus nang kada jadi ibadahnya, kemudian lagi dilapari, dihausi, kajangan tapi berjalan nang nafsu itu supaya bujur-bujur mengkakang. Bila sampai sabulan tau manahane dia ka ibadat anu tuh ada tuh bakasnya tuh, makanya la'allakum tuflihun. Kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Nah, orang puasa itu sesungguhnya puasa itu ya ayuhan nas taqu rabbakum alladzi puasa itu menyebab supaya kamu menjadi orang nang la'allakum tattaqun jar. Ya lah. La'allakum tattaqun supaya kamu menjadi orang nang takwa. Kenapa? Karena nafsu tadi lemah. Sabulanan kada mau ujarakan nafsu lemah. Keinginan nafsu nih nyajar guru dulu nang menyebabkan jahat tuh jisin nafsu. Makanya jaka kawa kita memilih nusia nang dikawan itu nang kawa mahalangi nafsu kita itu baik bagus tuh kita bibilanya kawa itu mencari dan menjalan mengikuti. Ada kita nih kan nang sesuai nafsu kalau nang banyak nih kalau kada baik atau yang dijabat nang kada bagus nang kada jadi ibadat, seperti menilik nyawa bau-bauan atau mencium dia atau mencabut dia nang kayak kita napa tuh ngarannya berminyak haram lah karena nyaman kalau baunya tah. Jangan dahulu kalau bulan puasa malam aja kada apa-apa malam berminyak haram, siang jangan. Makruh sekalian itu makruh karena barang yang di dalamnya daripada ledat maka dan syahwat yang tiada patut dengan hikmah puasa. Nah, kepuasan keledatan nafsu nang kada patut dengan kaidah keadaan puasa tadi. Maka sugianya ditinggalkan supaya terbayar ibadatnya. Ibadah atas wajah yang kamal pada zahir batin supaya jisidin ibadahnya sempurna hasilnya. Supaya ibadah nang sempurna hasilnya. Dan sunat meninggalkan berbuang darah dengan berbakam.
besungu bahasa kita. Jangan besungu dahulu bila bulan puasa itu, jangan sampai membuangi darah atau berantik supaya keluar daripada khilaf mereka yang membatalkan puasa dengan dia. Dan lagi berbuang darah itu mendhaifkan badan. Kenapa ya? Lemah puasa. Jadi jangan. Kenapa jadi makruh berbuang darah, besungu? Karena menyebabkan lemah awak. Maka yaitu makruh, hukumnya makruh. Dan kata setengah ulama khilaful ula, dan lagi sunat meninggalkan mamamah gatah laban atau lainnya, karena yang demikian pun kan air liur, maka jika diperlannya ditaguk batal puasanya atas satu kaul. Dan jika tiada diludahkannya menambahi dahaganya, iya, maka dari karena inilah dimakruhkan yang demikian itu. Makruh hukumnya ditaguk batal, diluak makin bahaus, jadi makruh tadi. Tetapi tiada diperlannya air itu yang dicampur dengan dia, dan jika tiada dia seperti demikian itu haram lah yang demikian lagi, batal puasanya dengan dia. Dan lagi sunat meninggalkan merasai makanan. Merasai itu kada ditaguk, kada bibinian misalnya merasai gangan, makruh hukumnya, batal kada. Diandak di ujung ilat ini tahu rasanya manis sudah, atau misalnya berasa sudah, luak kayak pulang dibuangnya sudah. Mun ditaguk bang batal ngarannya. Makan itu ngarannya. Mun merasai gitu aja tah, itu makruh. Lalu didudahkan naik pulang. Ya, dan yang demikian itu makruh karena takut sampai kepada rongganya, atau takut dia akan lalu dimasukkannya akan dia sebab ghalib syahwatnya. Tetapi jika berkehendak ia kepada memahamkan makanan kanak-kanak, memamahkan makanan kanak-kanak yang tiadalah makruh yang demikian itu. Bilanya kekanakan misalnya nang lagi halus tuh perlu makannya, sedangkan makanannya itu harus dikunyahkan, maka itu kada makruh, karena itu ada hajat bang lah, kada ada hajat. Dan lagi sunat meninggalkan mengucap dan mencium istri, wallahu subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaat dan berkahnya. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kepada kita kebaikan zahir dan batin, selalu menjauhkan kemaksiatan zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu memberikan kepada kita keselamatan dunia dan akhirat. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mengabulkan segala hajat dunia maupun hajat akhirat kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala selalu menjadikan kita sabarataan menjadi hambanya yang soleh dan solehah ala tilka niyah. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, Allahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا الحمد لله على كل أهل النار أسألك حبك وحب كل عمل نقربنا إلى ربك اللهم اسرع عيب ومعلم عنا ولا تذهب بركة عنا يا كريم اللهم فقهنا بالدين وعلمنا تعويلتنا فاحمل الصغام إنك على كل شيء قدير اللهم أغننا بالعلم وأكرمنا بالعلم وزدنا بالتقوى وجملنا بالعافية والسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا غني يا حميد يا مجيب يا مدي ودود أغننا بحلالك عن حرامك بطاعتك عن معصيتك بفضلك عمن سواك اللهم يسر لنا زيارة مكة والمدينة بركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سقل فتوح المنور صلى الله عليه وسلم والروح توبة النصوح توبة النصوح توبة النصوح بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إخلاص بطلب العالمين وبنشر وبجميع طاعات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم توفنا في عبادتك وجهاد في سبيلك اللهم سلمنا سقام الخاتمة سلمنا سقام الخاتمة سلمنا سقام الخاتمة اللهم اجعل واصل وادي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سير الأنبياء والمرسلين والكل والصحابة القرابة والتابعين التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله وآل سيدنا رسول الله وأصحاب سيدنا رسول الله وأنصار سيدنا رسول الله والمهاجرين مع رسول الله واتبعهم مسلم القيامة جميع شيخنا ومعلمنا ووالدينا وجدنا وجداتنا خالنا وخالاتنا عمنا وعماتنا جيران صمنا ولمن أحب وسن إلينا ولذوي الحق وجبت علينا ولمن هدانا وهدينا وللخير ولمن أوصانا وصينا بالدعاء للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات خصوصا إلى رؤيا حجي ساراني بن حجي ساني فجبرية بنت حجي توبos Yusran bin Jahri Arbainah binti Nanang Hajah Hartati binti Radin Sumaryo Hajah Sudrasmi binti Sarwono Radin Sumaryo bin Radin Cokrowardoyo Hajah Maryam binti Haji Sarani Hajah Maria Yustina binti Haji Yusi Rijal
Hairyono bin Raden Sumaryo bin Raden Cokrowardoyo, Sulistiyono bin Raden Sumaryo, Hajjah Nurafia binti Haji Nafia, Matusin binti Pulan, Iman bin Pulan, Jahri bin Pulan, Haji Safia binti Pulan, Haji Abdurrahim bin Pulan, Nanang bin Haji Abdurrahim, Ramlah binti Iman, Haji Sabra binti Iman, Haji Samna binti Iman, Beramsa bin Iman, Mukhtar bin Iman, Maria binti Iman, Nur Cahya binti Iman, Salabia binti Pulan, Kursia binti Jahri, Tusaada binti Yusran, Amrullah binti Haji Mahran, Haris Fadilah bin Mahran, Abdul Zamzam bin Pulan, Nur Jadianti binti Abdul Zamzam, Haji Pansuri bin Haji Sufyan Nur, Haji Dam Khalid bin Haji Sufyan Nur, Haji Sufyan Nur bin Pulan, Basri bin Sukri, Haji Isam binti Haji Kusrani, Haji Isam binti Haji Kusrani, Ilhamsah bin Ilham, Salabia binti Pulan, Haji Lasim bin Pulan, Haji Kurdi bin Pulan, Siti Lirah binti Haji Sufyan Nur, wasumma ila Ruhi Satrawi bin Muhammad, Sukri bin Satrawi, Minah binti Satrawi, Khumrah binti Haji Ahmad, Basriyah binti Bahar, Khadijah binti Bahar, Hajjah Nursam binti Bahar, Haji Muhammad Ali bin Kijang, Haji Kundak bin Haji Muhammad Ali, Haji Abdullah bin Haji Muhammad Haji Abdullah bin Haji Muhammad Ali, Hajjah Masni binti Haji Muhammad Ali, Maskana binti Haji Kundak, Hajjah Ruqiyah binti Ismail, Hajjah Ruqiyah binti Ismail, Jastan bin Ismail, Jati binti Bidin, Haji Dudum bin Haji Mayasin, Hajjah Siti binti Zaman, Hajjah Sarimas binti Anjam, Asnawi bin Haji Amin, Ijum binti Hanif, Sajiman bin Sitro Pawero, Jinam binti Sumailaruhi Jinam binti Karso Pawero, Siti Hamidah binti Sumailaruhi Siti Hamidah binti Asnawi, Sumailaruhi Siti Hamidah binti Asnawi, Khamariyah binti Salman, Madian bin Ahmad Zaini, Maimunah binti Abbas, Ibrahim bin Abdullah, Hajjah Yulian Nur binti Abdullah, Makmur bin Usub, Barahim bin Kasan, Sarinjam binti Maidin, wasumma illa Ruhi Sarajudin au Sarajudin binti Kason, Masitah binti Haji Asmat, Haji Raudah binti Haji Busra, Haji Asmah binti Abdullah, Haji Hirman Hasim bin Abdullah, Haji Samsudin bin Haji Barahim, Masrah binti Junang, Sura bin Jinu, Hamdah binti Kadri, Majri bin Tajli, Asmuni bin Sura, Jinah binti Sura, Khalil bin Abdullah, Mustaman bin Abdullah, Abu Hasim bin Abdullah, Minin bin Abdullah, Sumailaruhi Julaikah binti Abdullah, Salkah binti Abdullah, Haji Majri bin Tamin, Ismat bin Dulasan, Ubik binti Landuk, Hamdan bin Ismat, Ita binti Amir, Kasto bin Sumo, Suprapti binti Tiju Sujono, Subli bin Haji Muhammad, Haji Salabiyah binti Ahmad, Haji Aliansah bin Kacil, Usumma ila Ruhi Haji Aliansah bin Kacil, Barasmi bin Haji Japri, Haji Masro sama ila Ruhi Barasmi bin Haji Japri, Haji Masron bin Haji Sabun, Haji Aminah binti Adis, Haji Aminah binti Adis, Haji Kamli bin Haji Idris, Haji Amisah binti Muhtak, Haji Said bin Dusamad, wasumma ila Ruhi Haji Sahrani bin Burhan, Haji Siti Khadijah binti Muhammad, Haji Mulia binti Mantan, Haji Saidah binti Buhari, Hajjah Saidah binti Buhari, Sari Dayani binti Haji Sahrani, Hajjah Maslian, Haji Usamilaruhi Sari Dayani binti Haji Sahrani, Hajjah Masliani binti Haji Muhammad Aini, Haji Muhammad Hilmi bin Kasan, Haji Mukhlisinul Haq bin Haji Muhammad Hilmi, Haji Muhammad Tabri bin Haji Bijuri, Haji Mukhlisinul Haq bin Haji Muhammad Hilmi, Haji Muhammad Tabri bin Haji Bijuri, Haji Umi Kulsum binti Haji Derajat, Muhammad Aini bin Haji Asmuni, Haji Asmuni binti Butong, Hajjah Mastan binti Haji Busri, Summa ilaruhi Hajjah Mastan binti Haji Busri, Summa ilaruhi Hajjah Mastan binti Haji Busri, Hajjah Salbiyah binti Adam, Summa ilaruhi Hajjah Salbiyah binti Adam, Summa ilaruhi Hajjah Salbiyah binti Adam, Haji Muhammad Aini bin Matyasa, Fauzi bin Sabran, Hilmawati binti Summa ilaruhi Hilmawati binti Pansah, Tumaah binti Siddiq, Muhammad Rashid bin Jalil, Zamzuri bin Rasid, Musliani binti Rasid, Summa ilaruhi Zamzuri bin Rasid, Musliani binti Rasid, Zamzuri bin Rasid, Musliani binti Rasid, Haji Junai bin Rasid, Haji Jamrud binti Abbas, Hamzah bin Ijam,
ثم إلى رجم شيخنا ومعلمنا ووالدينا ووالدهم وأمهاتنا وأمهات المؤمنين والمسلمين أجمعين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعلها فداء له من النار وحجابا له من النار وسترا له من النار وعتقا له من النار نجاة له من النار وسلامة له من النار اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل حفرة حفر النيران ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن شاء الله. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian, kami sampaikan bahwa hasil hari ini Rp2.351.000. Demikian, terima kasih.